Маршал ду шуьга, здравствуйте. В прямом эфире информационная служба телеканала «Россия Вайнах». В студии Хадижа Дадалаева. И главное сегодня. Как решается вопрос определения административной границы с Ингушетией? О некоторых результатах работы комиссии доложил её председатель. От обсуждения к действию. Представители власти и малого бизнеса выявляют проблемы и ищут поиски их решения. Что найдём в кармане детства? В поиске психологи дошкольных учреждений. Методы формирования детской личности обсудили на форуме в Грозном. Религиозный обряд в месяц Рабиуль-Авваль провели сегодня в Центорое. В школе хафизов имени Зелимхана Кадырова богословы прочитали мовлид. Приняли в нём участие и сами муталимы. Слово Шамилю Идрисову. Восхваление пророка Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, в Центоройской школе хафизов начали после полуденного намаза. Юные воспитанники школы во главе с директором Хамзатом Кадыровым встретили гостей. За 3 года существования из школы вышло 39 человек, в сердцах которых сохранён священный Коран, как говорится, от корки до корки. Вот и сегодня, перед тем, как начать религиозный обряд, один из учеников прочитал наизусть тексты Священного Писания. إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. صدق الله العظيم. Вай паччахьо хӀоттийна программица хьуьжарехь болх беш ду тхо. Хьуьжар схьайиллинчу дуьйна тӀе 39 чекхваьлла хьафиз. КхидӀа болх беш ду, болх бийр долуш ду, вай мовлид бутт болу дера, пайхамар дага а лаьцна мовлид доьшуш ду тхо. Пайхамаро аьлла-кх, ша везаш верг милла валахь, шеца ялсаманехь хир ву, Дала къобалдойла вай хӀара. Завершив религиозный обряд, гости удалились, ну а сами ученики и преподаватели продолжили занятия по изучению Корана, чтобы наполнить новые сердца полным содержанием Священного Писания. Шамиль Идрисов, Тархан Маашев, Айзан Асханова, Вести, Чеченская Республика. Каковы результаты деятельности парламента по принятию законопроектов, необходимых для республики? Этими вопросами Рамзан Кадыров интересовался на встрече со спикером парламента Дукваха Абдурахмановым. Как доложил председатель парламента, в данный момент депутаты работают над законопроектами по приватизации. Также ведётся работа по назначению мировых судей. На встрече Дуквах Абдурахманов рассказал о проблемах, которые возникают при принятии законов. В частности, Минюст и прокуратура предъявляют претензии по тем или иным проектам законов, необходимых для нашего региона. Также, по словам спикера парламента, необходимо внести изменения в регламент работы Счётной палаты. Наркотические средства ши цин ахь аьлларг и тӀедиллина, и чекхдаккха готово ду, иза план нисти дина, кху баттахь чекхдаккха оха планировать дина. ТӀаккха поручение яра, приватизация закон. Оха первый тхайгахь ерг дӀасадахьийтина хьуна на получение отзыва. Тхо эс тӀехь болх беш ду, хӀинца правительство, тхо цхьа единый ваьллинчул тӀаьхьа тхо тӀелаца кийса ду. Нагахь санна ахь бакъо лахь, цхьа кӀира, ши кӀира эс тӀехь кхин хан езара, ахь бутт чекхбалле аьлла. Но тхо первый вариант кийча ю. И ду по приватизации закон тӀехь. ТӀаккха белла тӀехь хийцамаш цхьацца балуш ма дара, Рамзан Ахматович. ТӀаккха бюджетан отчёт еш правительство елахь, цигахь закон тӀехь дисина ду, представляет главой республики аьлла. Ахь бакъо йолчу, иза эс тӀе яздийр дара. И цхьа принципиально ду аьлла ца хета, технически болх бис тӀаккха. ТӀаккха Счётный палате тӀехь цара шайна цхьа новкъарло еш санна хуьлу, цигахь нисдийна на федеральном уровне. Они сами составляют план, сами работают, сами отчитываются. Тхуна и нийса ца хета, нагахь санна ахь тхуна бакъо елла, Счётная палата ахь представлять ю, оха дӀахӀоттаю тӀаккха. Вай чохь и оха на федеральном уровне даьккхинера, цкъа вега хатталц юха оха юхадаьккхина, и кехат сацийна. ТӀаккха, ну, иштта хилча, сам себе заказывает, сам себе оценку ставит, сам итог себе докладывает, и нийса ду аьлла ца хета оха цигахь. Хьо хьажа-хьажийтина кехаташ хьоьга и проект охьайиллина, ахь магадахь иза изменение йийр яра. И по мировым судьям тоже цхьа промежуточное звено хӀоттало, коллегия судей рассматривает, тӀаккха хьоьга дӀало, ахь хьадоуьйту, тӀаккха вайханов службе справка ло. Цхьана адамна цигахь справка яла еза аьлла ца хета суна, или администрация, или судебная инстанция цара цхьамма хӀоттайна, хьоьга хьаелчарна цхьа промежуточный звенеш цига дӀаяха езаш яра олу хета суна. Рамзан Ахматович, цхьацца оха закон тӀелеци, тхуна тӀелоцучунна отзыв хьаяийти, отзыв тӀаьхье прокуратура протест йоху. и федеральный догӀуш дац олий. ТӀаккха Минюсте язйо. Суна цаьрца къовса деза аьлла хета, вай федеральное государство ю, вай унитарное государство яц, и субъекташ, национальный субъекташ, республиканаш ца хуьлучу федераци ца хуьлу. ТӀаккха Госдумехь 400, 300 депутат хьаэцна, цаьрца масийтта бӀе юкъа а доккхий, цхьацца пункт вносить еш, цхьана законаш тӀе дӀахьор бохуш. И главный пачхьалкх построение политический первый раздел юкъа вай хьакхалуш хӀума ца хилчи, государственное устройство. Вай лицензи хьанна лур ю, вай карьера мича йоккхур ю, вай кхин хӀума муха дийр ду аьлла, уьш массо а юкъа цара еш йолу поправкаш вай ян еза аьлла ца хета суна. Хьуна нийса доцург хьийзина, всё равно и хьуна тӀедогӀур ду, цундела тӀедеача ахь вердикт вынести йича, дан дезарг оха дийр ду, но до этого тхуна жимма ахь цаьрца къовса бакъо елчи, закон тӀелаьцна, оха хьоьга на подпись дала, дан газет тӀе дӀадахана а далале, протест яуьйту, нийса дац. ХӀунда нийса дац? Оха цхьа буква, ле нийса цхьа слово федеральный закон догӀуш дац. Ца хилча ду. Мы же не затрагиваем политическую систему аьлча, дийца хӀума дац, но иштта хила деза федеральная система догӀуш. Ас Зоркине Ленинградехь вистхуьлучу хенахь аьллера, хӀара унитарное государство елахь, майралла тоуьйтуш на федеральном уровне хӀара унитарное государство аьлла. А республикаш елахь, цаьрца вай бакъонаш йолуш ерг вай уьш къовса а къовсуш, царна юй хаийтича мукъана уьш дӀа жимма кхечу тайпа хир бара вай. Къовса а иза дон, гӀоли дерг вай. Отстаивать деза иза дон. Дера иза. Бакъонца дерг дон, тӀаккха дон. ТӀаккха хӀокху политический ца хилча дон. Цхьа а политический дерг вай хьехор дац. Закон тӀелоцуш хилча дон. Закон о культуре, дикало ара вара. Цигахь оха тӀелоцуш ду поправкаш. Вот проживает, работает, юьртахь уьш шайга республикехь гуллуш верг 70 стаг ца хилла, уьш юьрта дӀабоьлхуш, гӀалахь Ӏаш хилча, юьрта дӀа а бахийтина, царна жильё елла, земельный участок яла гӀерташ волчул, уьш юьртахь болх беш хилча, хӀокхара дӀабахана болх бар гӀоле яц цара и лелочун. Цигахь поправка йинера оха-м тӀелеци иза, ну, башха реза дацара, проживающим и работающим аьлла ду цигахь. ТӀаккха они цигахь болх беш хиларх обязательно юьртахь Ӏа аьлла, вай ца магийтича, ас жимма цаьрца къовса а къовсина правительство оха юха хьажа, юха дийр тӀехь болх. На встрече Дукваха Абдурахманов доложил о ходе решения вопроса приведения в соответствие границы между Чеченской Республикой и Республикой Ингушетия. Как отметил спикер парламента, комиссия готова предоставить все необходимые архивные документы, однако ингушская сторона избегает дискуссию на эту тему. По итогам работы комиссии, Рамзан Ахматович, всё, материал ю, ас уьш хьалха йохкур ю, федеральной комиссино ответ даийтина, шаьш хӀара чекхъяьлла, комиссия болх бар яц, тохара Ельцин уьш болчарна хӀоттийна йолу. ТӀаккха цуьнан ответ гойла дац шаьш аьлла. Федеральный ответ деана. Суна и нийса ца хетара, Министерство регионального развития ду, федеральный орган по работе Ингушетии границаца бахарца. Федеральный органо ло ответ дац иза. Да, и нийса дац. Эцу тӀехь жимма цаьрца къовса дезара. Вайга лулахой, вежарий, и хӀинццалц хӀара вай материалаш ахь комиссия кхоллина юкъаяллалц, хӀу 10 шарахь, 20 шарахь вайна дуьхьал куьйгий кхуьуш болу, и санна кегийнаш а, царна коьрта чу а дуьллуш, хӀара вай латта ду шуна боху, кегийнаш кхиа а беш, баккхий хилалц. Ма-дарра аьлча, вайна цхьа мостагӀий бан дуьхьал баха санна, уьш кхиош, пуьташ буттуш Ӏийна, уьш хӀинццалц и шайн латта ду бохуш, вайга дийцина а ца Ӏаш, шайна кегийчаьрга кхуьуш болчаьрга. И церан доций истори, документаш ду, хӀинца аса хьуна хьаеана книжка а ю, кхин а ду, тӀаккха хӀинца баккъал болх комиссия цара кхоьллинера вай цул хьалха. Болх цара болийнера, ахь тхуна тӀедиллалц дохку. ХӀинца вай болх бан долийча, материал охьа а йиллина, комиссия дӀа а хӀоттийна, тхо шуна дӀа а доху, со кхуза вахана хӀинца вай комиссия кхоьллинчул тӀаьхьа. Уьш официально цхьаъ хьавеана вац хьуна. Уьш болх бан лууш бац цара, ну, белхан вай встречех уьдуш бу-кх уьш, иштта аьлла, суна и дош применимо даьлла нийса ду дац ца суна, уьш встречех уьдуш бу, царна встреча уьш еш ца хилчи, царна елла ца аьлла хета суна. Цара хӀинццалц тхо ду, тхо ду, тхо бакъ ду бохуш мохь хьийкхира, вайгахь материал юй хиъча, вайгахь хӀара дуй хиъча, тхо эцу цхьаьна дати тӀера ца довлий хиъча, уьш болх беш бац, уьш встрече бохуш бац, хьуна тахана хаийта аса, тӀаккха ахь магийтинчул тӀаьхьа, Ингушетия долахь, округо долахь, Москва долахь, цхьа решительно хӀара хадо, юха а ца долуш болх бан безара, хӀунда аьлча цхьа хан яьлча юха кега ца дан, мала делча юха кего дезаш хуьлу иза, юха ца девлча чекхдер дара. Уьш болх беш бац хьуна, уьш встрече бохуш бац хьуна, аса дӀаяздина хӀокху кехаташ ду хьуна, Москва округан цаьрга, массаьрга оцу папки юкъахь. А хӀинца ахь магийча жимма жёсткий парламент, хӀара хууш не, хӀинца тхо тӀе а далийна аша. А хӀинца балхах вай вовшахкхетар уьдуш ду шу, нийса дац, шу халкъана, тхан халкъана хаа деза президент тхуна тӀедиллинарг хӀара, Шу халкъана хаа деза, тхуна бакъ дуй хаа деза, аш болх ца бой хаа деза аьлла. Царна жимма протестный проект бен яцара, кехат кечдинера оха тахана комисси гулъеллачу хенахь. Иза комисси болх тхан эцу уровнехь бу. Оха массо а материал гулйина хьуна, иштта журналаш, книжканаш издать деш, эцу тӀехь болх беш бу хьуна, архивашка а бахийтина, хьаеана хьуна, вайна 34-й год бен, хьан дата оьшуш доццушехь, кхана цхьа хӀума алахь аьлла. Кху пачхьалкхехь тӀекхачош долу карта хьан да, царна цхьа хӀума езахь. Ну, церан тахана болу болх иштта бу-кх тхо. Юха кӀирнах ас телефон туху хьуна, юха пятницехь, понедельникехь хӀара олу хьуна, тӀаккха вай вовшах кхета хьуна. И вот так 3 месяца, никакой работы нет. Хьуна вай хьо чохь хилла, Кремль чохь хилла ву, вай тахана и вопрос дуьйцур дац, пока дона собар дийр ду вай, собар дийр ду вай бохуш, вайга цхьа хӀума ма леладе бохуш, шайн болх бина-кх цара хезар дац. Бина. ХӀунда аьлча цара шаьш бижевать бина цара территори, шайн ю аьлла карта занести йина цара, дац вайга хоьттуш ма доцуш, вайга дона, охьахуьйш дона, пока дона, цхьалли цхьа хӀума дуьйцуш дац вай бохуш. Цундела тахана цара шайн ду аьлла кехат кечдина дела дона, цара тӀехь дона, уьш Ӏаш бу вай территори дона, вай ю боху, вай дополнительный районаш кхуллур ю, и районаш дона, вай хилар ду, цхьа шеко яц дона, тӀаккха дона, ас ю боху, тӀаккха боху ас дона, вай гӀалгӀай къомаца дона, уьш ма дац, дуьйцуш ма дац, но факт, цкъа районаш вай хилар иза чекхдаьллачул тӀаккха вай нах дона, районаш дӀалур вай халкъана дац, шу районаш шуна чу даха лаьаш хилча, шу даьхха хилча, шуна дӀалур ю вай аьлла дац дона. Или дона, вай район, вай территори ца дийца хилийца дона. Цара дона, шайн болх бина цига дац кхеташ. Шайн болх бина вай дона, цхьа хӀума дийр дац, цхьа решение принять дийр дац, цхьа мераш принимать дийр дац вай аьлла. Массара, Зязиков, Евкуров, Юнус-Бек Баматгиреевич, массара дона, цара дона, шайн болх бина цига дац кхеташ. ХӀунда аьлча вай дона Кремлехь дона, Сурков волччохь охьахевшина долуш, пока выбораш йийр ю вай, пока вопрос поднимать дийр дац вай, и ша долчу Ӏаддар ду вай, хьан даьхна вай дац? Даьхна. Иза дона, пусть на ихней совести. Цундела дона, ну, цуьнан вопрос дона, вай цара хӀуъа кехат яьлча, Минрегион Россин хӀуъа кехат яьлча дона, суна мила ву ца хаьа, территориальное исполнение обязанностей, суна хӀуъа аьлча, вукху хӀуъа аьлча дона, и латта дона, вай латта дац дона. Да. Это наша территория хетар дона. Иза дона, шайга лела а даьлча, шайн цигахь шайн болх боцуш Ӏаш хилча, Ӏедало дона, вайн не только баркалла ца олуш дона, цара вайна цигахь дона, динарг дона, шайн тешнабехк бу дац дона. ХӀунда цара соьга ца аьлла, соьл хьалха волчуьнга ца аьлла, цара дона, о, территория межевать е доккхуш ду ца аьлла, тхо цхьа а ма дац аьлла хетар. Цара и территория спорная ю, пока цхьаммо цхьа хӀума леладор дац аьлла. Иштта бина вай барт. Бина. Ахь цигахь хьо ву, дуккха чохь дона, аьнна вай седа, Вагапов ву чохь, хьо ву, со ву чохь дона, дуккха нохчий, дуккха дона, гӀалгӀай, ша бегге бош дона, вай вовшах кхечен дона, иза вайн хууш дац. Дона, комиссина дона, дӀа а деза дац дона, динарг дона, нийса ца хилар, нийса доцуш долчун жоп дала дезаш хилар, хьан мо масса однозначно ду дац дона. Цундела вуьш дона, цара дона, бакъонцийн хьо вистхила гулаш дона, у них принято дона паник поднимать, когда дона, о, халкъ, барт, тӀом, Ӏасанаш, маьхьсеш, тоьпаш, вай, ну, цхьа, те ду, те в практике дац дона. Вай дуьйцуш дерг, вай бакъонций дона, вай мохчу метта уровнехь къаста кийча ду, къаста дийш ду дац дона. А по остальным всем вопросам, ну, обращаюсь дона. Хорошо, дона. И вышел закон про культуру, дона, действительно, дона, закон требуется. ТӀе ма эцна дона, сехь дона, дош дона, применение дона, даже запятая не яц, протест яц дона. И они пусть они участвуют с вами, когда шу вахо, если представитель вахо, это дац, но закон требует дона. А то дона, дӀакхайкхина, куьг тӀехь согласовать чекхдаьлла, что дона, утвердить закон дона, прокуратура дона, протест яц, не дона. И сейчас, да, вай противоречит закон Российской Федерации, дона, да, необходимо, нужный для республики, для региона закон, вай принимать да деза. Строительство двух масштабных объектов проинспектировал сегодня глава республики. Кирпичный завод, обещающий стать самым крупным на всем Северном Кавказе, и Грозненское водохранилище, которое по плану должно превратиться в курорт. Рамзан Кадыров отметил, насколько важно для региона воплощение в жизнь таких перспективных проектов. Подробности инспекции в материале Элизы Куркаевой. С внеплановой инспекцией глава республики посетил площадку под строительство будущего кирпичного завода в посёлке Андреевская долина Заводского района. Его возведение было начато в сентябре прошлого года. В поездке Рамзана Кадырова сопровождали депутат Государственной Думы, советник главы республики Адам Делимханов и первый вице-премьер правительства, курирующий строительство многих объектов в регионе Иса Тумхаджиев. Кхуза хьан еш йолу ангар вайна 15 миллионов ю, сумма рассчитана. Вай в конце апреля, в мае середине где-то иштта дац хьакхача еш оборудование ю. Болх нормально дӀабуьйш бу? Болх нормально дӀабуьйш бу, ши ангар хьан еш. Со дон вай хӀара дон. Кирпич завод йийр ю вай дон, дӀадуьйла дон, ца еш дон, йохур хьадалла вай дон. ХӀара дон, цундела. Мощный йош, ну? Ой, ой, дац дон. На самом деле дон. Полностью дон. Обеспечить лур йош дон, дикки бой, массо хилар. Будущий завод станет крупнейшим на Северном Кавказе. Его производительность составит 60 миллионов кирпичей в год. Предприятие будет выпускать кирпич практически всех видов. Глава республики подчеркивает, его строительство выгодно для региона во всех отношениях. Дон, нахана чу лаьа дон, мел лелахь йорах хир ю. Качественно хир ю, хьуна луучу кепара йиш йолуш хир ю. О, дика ду, уггар железная дорога бу боху, уггар дац дон. И самый честный. Самый, да. Высоковольтная линия, массо. Высоковольтная линия, железная дорога бу. Также Рамзан Кадыров побывал в Черноречье, где полным ходом идут работы по очистке дна Грозненского водохранилища. Темпами и результатами проделанных работ глава республики остался доволен, а пользу, которую принесёт этот объект в будущем, трудно переоценить. А вай хьан кхуза кечча дон, гонда дон, любой спа, ца спа, гостиниц, любой хӀума, санаторий, метта самый лечебный, кхуьйсуш, метта. Къаьда ду хӀокху. А, баца, шо хьабаьхка. И вай хӀокху йина ю, реабилитационный центр. И просто загруженный, ну, къаьда ду цигара, просто къаьда загруженный, набу чахире. Если сделать современный проект, нормально, дон, платный, я. Нахана дон, хӀоккхул дон, нах дон, чохь забито, шо раскида. А мел йоккха инвестиционный законная площадка, хӀокху раскида сон. Манда бу жаьгге дон, го баьккхина дон. Даже вплоть до дон, чу да хи а дон, вай, чу да это кеспир баш бу хида, коммуникацияш дон, уьш дон, вай, тӀе яьлла, схьа яьлла, массо условия создать еш, дац дон. Это все новости на сегодня. Спасибо за внимание и до завтра. Ӏадика йойла шун, марша Ӏойла. Главное сегодня. Боевик играл в компьютерном клубе и не сразу понял, что перед ним спецназовец уже с настоящим оружием. Чем закончилась игра бандита, который